Mba'éichapa mba'epokóva iporãva hína. Ko ka'arúpe asaje ka'arúma hína ko'ág̃a mbeguekatúpe. Ñaime ko'ápe oñondivepa javy'a hag̃ua ko'ã ñane irũnguéra ndive omohu'ã imbo'esyry. Upévare ñepyrũrãme ame'ẽse che maitei horyvéva mbo'ehára katupyry César Silva Pedrozo, omotenondéva Ateneo rembiapo táva Encarnación-pe avei mbo'ehára Silvina Mora-pe, omba'apo mbaretéva ijyke rehe omotenondévo ko'ã mbo'esyry Ateneo rérape. Ha pe mbo'eharakuéra peiméva pemba'apóva avei Encarnación-pe, mbo'ehára katupyry Dionisio Freitas Jacobi, ha'éva avei Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽmegua, miembro de la Academia de Lengua Guarani, ha pe imbo'ehára Estela Trinidad, mbo'ehára katupyry heta hendápe omba'apóva ha pe Universidad Nacional de Itapúape, mbo'ehára Dionisio avei ha Ateneo-pe ymaite guive. Péicha avei mbo'ehára Carmen-pe ñanemoirũva oúva hína táva San Pedro del Paranágui ha omba'apo kyre'ỹva avei ko'ã mbo'ekuaahára pyahu ndive. Peteĩteĩva mbo'ekuaahára avei pemo'ã peẽ mbo'esyry kuaayty pende rogaygua oúva penemoirũva avei opavavetépe ambojo'a pe maitei. Ou chendive ko ka'arúpe tembikuaajára Porfirio Abreu Invernizzi, ha'éva sãmbyhyhára guasu Ateneo-pe ha avei upekuévo omotenonde Ateneo rembiapo táva Paraguarípe ha Paraguarí tuichakue javeve. Ha péicha avei mbo'ehára María Antonia Rojas omba'apóva táva Ka'asapápe ha Ka'asapa tuichakue javeve, Ateneo omotenondehára avei Ka'asapápe. Avei che rembireko ha'éva mbo'ehára Guarani, Sabina Núñez. Ko mba'e guasuete ko'ápe ñamoañetéva ndaijojahái, pe mba'e guasuete oipe'a okẽ ikatu hag̃uáicha ápe ñande rapichakuéra oike ha omba'apo kyre'ỹ, omba'apo mbaretégui ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe. Che ajerure che jey peteĩ jepopete chupekuéra g̃uarã, omohu'ã rehe, omohu'ã rehe ha omoañete rehe pe ikerayvoty. Heta ñande rapicha sapy'ánte omoñepyrũ ha opyta tapére. Ha'ekuéra jepémo ohasa asy, mba'asy ruvicha, ja'éva pandemia. Péva rupi jepe jahasa kuri oñondivepa ha peichavérõ jepe péina ko'ápe omohu'ã. Ha peẽ pemoñepyrũva, ha'ekuéra ojapo haguéicha pejapo porã avei. Peñemombarete, peho heseve ha namombyrýi ág̃a pe ára ikatutahápe avei peẽ peguapy, pemonde pe aohũ ha oñeme'ẽ peme pe kuatia'atã pe ojehecharamovéva, ha'éva mbo'ekuaahára, licenciado, licenciada guaranípe. Ha péicha avei tembiapópe tuicha penepytyvõ pende rogaygua ha pehecha kuñakarai, karai, oimérã pende sy, pende ru, oĩ omendáva pende apytépe, upéicharamo chupekuéra g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã pende rogayguápe. Pévango jaikuaa voi heta jeýpe jaguata jaha hese upéi jaguapy sapy'a. Oimeraẽ mba'e ñande reity'imi, ndajaikuaasevéima mba'eve ha upéi ha'ekuéra ñandekutukutu ha he'i ñandéve néike epu'ã ha ehóke heseve tenonde gotyo. Upeichahápe, ág̃a pe mba'e guasuete pegueraháva ko árape imba'ekuéra rehe. Pévango ohechauka ñandéve akóinte ñaikotevẽha umi ñande kereguáva rehe, ñande rogaygua, ñane pehẽnguekuéra, umíva tuicha ñanepytyvõ jepi pe ñande rekovépe. Irundypa ary, cuarenta años omboty Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ko 2025-pe. Ha upévare Ateneo-pe g̃uarã ko ary kóva vy'a guasu rehegua. Tuicha ñamañáramo tapykue gotyo, kakuaa porã ojepyso pe Ateneo rembiapo. Ápe táva Encarnación-pe ouhaguépe mbo'ehára César ha hendive upéi oñemboja omba'apo kyre'ỹme ko'ápe mbo'ehára Estela, mbo'ehára Dionisio, ndaipóriva ko'ág̃a Gustavo, Silvina ha oĩva'ekue ambue mbo'ehára omba'apóva ko mba'e guasuetépe. Ha ápe ñaimeháicha ápe ojoaju. Encarnación a San Pedro del Paraná. Ág̃a iporã jaikuaami Ateneo oĩha avei Coronel Bogado-pe, ko'ápe jahamivévo Coenao, ha ore romo'ãmbyte roñomboyve ko'ápe peteĩ aty koichagua oñembyaty haguépe hikuái Edelira ha María Auxiliadora. Ha kuehe ka'aru, kuehe ka'aru pytũ rupi rojapókuri Natalio-pe. Kuehe pyhareve roimékuri Ciudad del Este, Santa Rita, Hernandarias, Presidente Franco-pe, umípe oiko avei koichagua mbo'esyry. Ateneo omba'apo sa távape, cien distritos, cien municipios, cien ciudades, Ateneo omba'apoha kyrỹikópe ikatu hag̃uáicha oñeheko mbo'e tapichakuéra. Ha'ese ko'ã ñane irũnguéra guapýva ko'ápe ha'éva hína mbo'esyry kuave'ỹpe omohu'ãva. Ha'ekuéra oĩha peteĩ aty ndetuichapajepévape, hetahápe hikuái, 140 mil tapicha rasami oĩ oguerekóva pe kuatia'atã penendive. Ha ohechauka hína pe Ateneo rapykuere. Ha umíagui upéi ombojoapyve va'ekue iñemoarandu ha oiko jepe kuri chuguikuéra mbo'ehára 31 mil ko ñane retã tuichakue javeve. Ha pe ariregua peẽ peikuakuéra ko'ápe mbo'ekuaahára pende reheve 12 mil oĩ ñane retãme. Ha oĩ ápe mbo'ehára Silvina avei omohu'ãva mbo'e reko kuaahára péa he'ise Magíster en Lengua Guarani, Lengua y Cultura Guarani, péa rehegua 1200 rasami jaguereko ko ñane retãme. Péa ojejapo pe tembiapo are guive, yma guive, ha ápe ndosói pe tembiapo táva Encarnación-pe. Oñepyrũ hague pe ára oñepyrũ hague guive ko'ag̃aite peve, jepémo sapy'ánte imbovy ha upéi hetãmie, upéi hetaiteve temimbo'ekuéra Ateneo omba'apo kyre'ỹ ko távape. Che ajerurese peẽme g̃uarã mbo'ehára pyahukuéra peiméva ko'ápe pesẽ hag̃ua ha vy'apópe pehekombo'e hag̃ua mitã ha mitãrusukuérape. Ñande retave guaraníme ñañe'ẽva, 70 por ciento rasami, oĩ he'íva 80 por ciento, ñaiméva ko ñane retãme jaipuru pe guarani. Jepémo sapy'ánte oiguapy pe rupive'i ndaha'evéima guarani pe ajoparántema, che upéva aikohápe ha'e opavavéva pe castellano ñañe'ẽva, ndaha'éi castellano, pe ajoparamínte ha'e. Ha ja'e porãtaramo ñañe'ẽ mokõivéva. Oĩnte pe sapy'ánte omomichĩséva guaraníme ijopara, ha guarani castellano ojopara avei. Ndapéicharamo aipota pehechaka che peteĩva ko'ápe pende apytépe, nda'emo'ãi peẽme ambyke okápe, ko'ápe oĩ, mávapa pende apytépe kuehe, ko ára, kue ambue, nde'íri venina térã andátena, ha oĩ he'íva contálena. Ha péa ñande g̃uarã castellano hína, ha avave ndohechakuaái pe na, pe ñambohuguáiva péa guarani. Eju na, ere na, egueraha na, veni na, andate na, contale na. Ha péa mba'e castellano-pe ijopara, ha avave ndohechaséi péa. Ha pe iky'a, pe ivaíva, péa guarani. Ha mba'e castellano, iky'ánte avei. Ñamongegamimi avei, mbovy oĩ pende apytépe he'i veníke, lleváleke, contáleke, ha péa hyapu castellano avei. Ág̃a pe ke oĩ ipahápe péa guarani jeýnte avei, ejúke, eréke, egueraháke, veníke, andáteke, contáleke. Ha upe mba'e jajapo castellano, mokõivéva peteĩme, que na, decirle que na. Contale que na tu mamá, llevarle que na mañana. Ha péa mba'e, péa te'i opara castellano-pe. Mboýpa oĩ pende apytépe he'íva yo niko, yo nio, no sabía, lo. Yo nio no sabía lo, ha péa castellano, iporã, ndaivaíri, ha ndojoparái, ojoparánte avei. Képe ojere hína vo, ndaivaíri o vos. Péa vo, képe ojere hína vo, ha péa castellano-pe avei. Piko hína, péa guarani castellano-pe. Ha vaicha castellano ha hína péa. Ha ndajaipurúiramo oĩ he'íva jepi che, nahániri, che ndaipuruiete voi guarani rehegua. Ág̃a oñe'ẽvo castellano-pe, he'i peteĩ mba'e ñande paraguayo, ñandéve hesakãva. Ha umi pytaguakuéra ambue tetãmegua, nahesakãi chupekuéra. Ou peteĩ kuñakarai Cataluña-gui, oguejy Paraguay upe og̃uahẽvo agueraha chupe peteĩ kotyguasu koichaguápe oñe'ẽtahápe ha opyta okápe. Aike raẽ che ambosako'i ahecha mba'etekóva pe koty ha upéi aha ipiári. Ha roikérõ jave che joko ha pe tape rehema ojerure chéve amombe'u hag̃ua mba'éichapa ñañe'ẽ. Ha pépe asẽvo hendápe Osẽ he'i chéve, Profesor, disculpe, antes de entrar, dígame, qué significa un foco? Porque todo el mundo dice un foco y no estoy entendiendo. Ha pépe ha'e chupe, nde reime Paraguáipe, ha ápe rehendúramo un poco pe he'ise todo ha'e chupe. He'íramo nde hikuái vení un poco, ejupaite ha'e. Ha he'íramo nde llevame un poco, eguerahapaite ha'e. Pero un poco nde pijorete. Ha he'i che, y por qué? ¿Por qué? ¿Por qué se dice así? Ha'e chupe, viene de la traducción que nosotros hacemos, como el castellano es incompleto, entonces necesitamos una mayor expresividad. Que la tenemos en el guaraní, pero no en el castellano. Eso viene del guaraní, ejumína. Ejumína, vení un poco. O ejumi, vení un poco. Ah, muchas gracias, decía. Ha peichahápe, oĩ pende apytépe ahí he'íva py'ỹi pe jeikoha oime pehendu castellano-pe hína. Vino sique, se fue sique, trajo sique. Ha mba'épe sique? Mba'épe? Che ha'éramo peẽme apyka, pehecháta peẽ apyka. Ha'éramo peẽme kavaju, peikuaáma mba'épa kavaju. Ha'éramo peẽme óga, peikuaa. Ha'e peẽme camino, peikuaáta nde ra'e. Ha'e peẽme ropa, peikuaa. Ha'éramo peẽme sique, mba'evete héra ndaipóri upéva rapykuéri. Ajépa? Ha opavavete ja'e sique. Moõgui upéva guaranígui, katu, ou katu, vino sique. Oho katu, se fue sique. Omombe'u katu, contó sique. Ha péva pe castellano heta ojerovu apégui ahechakase nde peẽme mba'éichapa ojopara porãha avei. Upévare che ajeruréta peẽme oñeporandúvo mba'épepa peñe'ẽ peje ha pejerovu pejévo añe'ẽ guaraníme. Jepémo ñambojopara ñande ñañe'ẽ guaraníme ha ñañe'ẽ avei castellano-pe. Anive peichahágui ñamomichĩse pe guarani. Aheja ipahápe, tekotevẽ pene kane'õ che revy Ko'ápe aheja ipahápe amomba'eguasu hag̃ua, amomba'eguasu hag̃ua. Ha opavave ikatúramo ñamomba'eguasu, jahecha ramo, jahechakuaa. Oguapy ko'ápe ñande rapicha César Benítez ha omoirũva chupe, oúva hikuái ko'ápe térã mombyry hína, Trinidad jahasamívo, jaikévo Jesús koty peteĩ tekoha. Ha'éva ha'ekuéra ouhágui hína. Ha'ekuéra ngo guarani. Ko'ã ha'e hína guarani ñe'ẽ ha guarani reko jára. Imba'ekuéramo, ñandéko jaipuru chuguikuéra. Ñañemomba'éma. Pe guarani oike mbarete ñande apytépe. Oike mbarete pe ñane apytu'ũme. Ha ha'éta peẽme hesekuéra ae ñande jaipuruha pe ñe'ẽ iñarandúva ojehecharamo va'ekue yvy ape ári. Che ajerovese mokõivévape g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã, ha'égui ha'égui mokõivéva ha oĩva hapykuerikuéra hekohápe tapicha iñarandúva, ikatupyrýva, heko marangatúva. Heta mba'e pégui je'e hesekuéra. Ág̃a chete naimeséi pe sapatu ha'ekuéra oipurúvape. Ohasa asy hikuái. Ndaipóri avave ojesarekóva hesekuéra. Amoite Paraguaýpe oñepotypa peteĩ okarusu ja'e guaraníme plaza. Ha ani hag̃ua oike oñemohatĩmbaite ha oñembotypaite. Ha ha'ekuéra oho mba'ejerurévo. Ko'ag̃aite oĩ heta Paraguaýre hína. Ha pe omyakãva indi ndoúi ha ndo'úi chupe. Che ndaroviái, ndaikuaái peẽ. Peimese piko peẽ pe kuarahýpe ko'ag̃aite cuarenta grado 42 upépe. Peimese piko peẽ upépe. Pevy'áne piko peẽ upépe. Pende yuhéita, pene ñembyahýita, pehose arã pejapo pe jaikuaáva ha ndaipóri pende moõpa. Péicha jerereko chupekuéra. Ndaha'éi katuete ha'ekuéra. Ág̃a ohasa asy hikuái. Ha upéi jajerovu ñande Paraguáipe, ñañe'ẽ guaraníme, pe ñande reko guarani, ñande ndéma voi. Ha japyvoi hesekuéra hína. Ha'ekuéra ko pemoĩha ñande pe ñande reko ha ñane ñe'ẽ. Upévare aguyje mokõivévape, avy'a penendive peime haguére hekohápe, avy'ápe pe ápe pehasa haguére pe momaitei ko'ã oñemoarandúva guaraníme. Ha péa peñeha'ã peẽ ára ha ára peñemombarete. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní ko'ápe mbo'ehára César, avei mbo'ehára Dionisio, mbo'ehára Tela umía ohehu pe guarani ñe'ẽ pe ñande reko. Ha peichahápe peẽ peime. Peteĩnte ñande, guarani ha Paraguái, ndaikatúi jahekýivo pe guarani ñande rekógui ha mba'evégui ñande reko ndaipóriramo guarani upépe. Tajahasa porãite, vy'apavẽ opavavetévape.